Apto tayo. Good evening. Ato kada tayo sana mabising tayo kas tamot kanya. Kalpasan nga nagdengeg kada kita bas-basol yo. Nakarkaro pa tibisin to nya. Lawa minsan pa good evening. Ya kamu no apay da kayo. Ya mo no patpatsin nyo. Ngano da jay pusa. Kudkudin na jay adige. Anya kano din miningal yan? Anya mo? Agi pulpulong kung kuna dan sa. Na jay no karkaramutan na jay adige. Agi pulong. Na jay kasla pag nya naganan kasla pamati ni jay ayan mi. Basta kudkudan na karkaramutan na jay pusa na jay adige. Agi pulong. Nyata ipulpulong na. Daga tamarites nga kabalay na ata. Nanggag na no anya day. Anja kamo no nya day basta isuti pag sa saudi ayan mi. Amoy di adiga di ayan mi at daga ning kuloob ko na may di ayan mi ini. Kasana kay sura di balay mi. Abdan no may di ayan ti abdan. Adda linong na iya ti pagkalkaltagan ti pagkalkaltagan ti Eric idi nga galgalamon ni inang kaawam mo day di lalak ti nuang nga pagkaltagan nga tinaltag idi ti pagay nga inaning amnyo amo ta rich kids kay ngaro ida jay pagda pagkaltagan na jay puloob ko nami therefore adalinong na adda adigi na kada jay adigi na kawayan na nadakkel day jay nga adigi ti rinakop ko idi imbati da inan da kangkin manan ko na pandadya sinai ay si kamamot na mapandadya sinai ka bati kayo umayak siyempre da tayo agad kulaidag ka mapandangaw da sinai da kabagyan medyan aliti kulaidag ko maday ay rinakot kong kaadigi handak nga maakal ay adigin nga talaga nga awanan na nakarakal pag ajayan diya nga adigi handak nga maakal naginalain mo dahil di inang ko pinasoksokan na tidakkel apisaw. Yung gatang mikin dahil di ako pita iso dahil di isong ubingag pala hindi ka pinasoksokan na inang ko tipo yung piso na mapandadya sinait. Intay tumod naman minsan natayan di kampay na pan. Pinmosa yan. Adigi. Apa yan adigi? Piyesta ka tangang sa tangang daw. Our Lady of the Pilar. Babae, may Ilocano babae iti adigi. Apay andyan napasamak ni Apo Santa Maria, idinatayon ni Apo Jesusen, nagungaron sa dilangit, dagiti apostoles, nagwaras na napan ng iwaragawag ti Ebanghelyo. Kausto nga napasamak na to napanda nagiwaras ang ti Ebanghelyo. KJ ni San Santiago, laklakay ni James the Greater niya, laklakay. Dadya patron dadya Santiago Ilocos. Nakadanong iso na di Espanya. Spanish ti tao, handa nga amuan niya dagiti siyempre ti pagsasauda ko Isus ke Grego, Aramaic, Hebro niya. Kaya paano nakadanon di Espanya, ni Apo ni San Santiago iji ti karayan iji Saragosa iji Spain agkarkarara di igit ti karayan kunana maupupay ni San Santiago nakatanaw iji karayan Apo kunana gini Apo Jesus awam mo't ti mamati ito ibagbagami. Siyempre Espanyol dagito handa nga maawatan kadlamod dagiti Espanyol nga maidto ini handa ka kaawatan kinawat at imamatpati aglulwalo ni San Santiago di igit pikarayan amoyo tinaaramid ni Apo Santa Maria nagparang kati estimate da dayje nga gundaway pailaeng dayje nga al-aldaw haampay nga na tayo ni Apo Santa Maria taubing ni Apo Santa Maria edi haamo si bibiyag ko na dahampay nga iuli sa dilangit. Nagparang mismo, mga simboro, nagparang kin isang Santiago, nga kunana, mangipatagder ka, mangipatagder kayo, ti templo simbaan ito igit ti karayan,
awaton datoy nga adigi kunana niyo makita yu di ladawan ti Lady of the Pilar ni ako Santa Maria nakabatay iji adigi iso nga idiadak del Pilar ke amano nga nabaliwan ti ni nagatil di dakulap ko nga tamang tati korta ni nagatil diya kamo na alala barbaring intad siguro na Lady of the Pilar idiadak ni Santa del Pilar amano nga mabaliwan ti primary patronda ta del Pilar nga rod niya Gregorio del Pilar di dyan ng mayat nga maaramat nga Our Lady of the Pilar nayat niya po obispo iso di dyan nga iso nga amok di dyan istoryana kaya ni Apo Santa Maria ni Tiladawan na makita yung Our Lady of the Pilar ni Apo Santa Maria nakabatay ti maysa nga dakkel nga adigi nga kunana idinagparang kinsan Santiago mga ipatader ka ti simbaan dito adunto ti mamati kunana keti pamatida kasla katibker daytoy adig daytoy nga adigi. Kemakita yung namalagipyo, kita anyok Espanyol dagiti imay nang convert kanya tayo haan. Isumang amutit ag Espanyol anya dagiti kasapuego nya pa dagiti pagsasao tayo puerta dagiti ado giti sa tayo nga panyo dagiti Espanyol dagiti nga pagsasao nya. Dagiti ti pagsasao tayo. Taapaya kita inyo ka Espanyol dagiti imay nang convert kanya tayo nang evangelize kanya tayo. Kada idinagparangan niya po Santa Maria na si Bibian kini San Santiago na arami dayta nga simbaan iso nga pangga di Saragossa, Spain iso ti kadakkelan nga kadakkelan nga apparition nga napatagingga na tata kita inyo ti pamati ti Espanya. Gapo dayta pa nagparang ni Apo Santa Maria del Pilar. Iso garod nga iso ti patronda. Kaanya ti kapintasan nga mensahe ni Apo Santa Maria kada tayo. Anya ti kapintasan nga mensahe na tinaaramid kini San Santiago. Anya tinaaramid kanya na iti panawan ti panakaupay no kasla ko ikarkararagang nila kay mo agbalbaliw gapot kinabartek na ay di mo laka dandani ka pumusay nga para kararagang iso na nga mamartek di mo laka agsakitan at di lang di kararag mo kumaupupay at kararag di na po Santa Maria gitaan Gaji, inya ti mensahe na iti panawon ti panakaupay, tanaupay yun ni Santiago, aw maumat pati Apo kunana. Isu rin nagparang na po sa Santa Maria. Isu ano mo, agkararag tayo ni Apo Jesus, dadawatan tayo tan na ikaskaso, mapangka kini Apo Santa Maria. Takta pa nagsasanto Rosario, panagkakararag. Anya ti kaya mo nga dawatan tapno dayta karkarara dayta dawatan ko mapangka kini Apo Santa Maria no anyaman data nga pakarikutan anyaman data nga pakarigatan diyan amo no kasano pa nang kararag mo ta kaaruba mga kagurguran baliktad si kansamo ti kagurguran na ta marites ka garo Hansa mga iso na kagurguan, si kansamot, hindi ka mo ano kasantoy, agikin na nadilag kayo nga, tikararag ka, kumporme na sino kayo mo nang agtokpul ka na kayo. Kano data relasyon, na kaslang na mauawatan, di pa nagkakaaruba, ikararagang kini Apo Santa Maria. Among ti pangsukal yo, nangro na tatata, October devotion, ndo na kita kakaaruba, nga kakaalaan, aksan to Rosario kayo, masanasisa. Nalabas na kalpasan di Santo Rosario ka nag-aapa. Ay, nyalaan ka data. Malaksid data sandwich na ipamirindar mo ka, daawang na bagin apa ang talaga amal. Kasi ano ti pa nang sulbar mo na dyan ka, pamilya nga narigat na masulbar. Tatang ruti kong daway, ag Santo Rosario nga sa nga pamilya. Dawatin nyo kina Apo Santa Maria. Tadi tinurutin kapigsaan nga inted na iti panawon ti panakaupay nangted ni Apo Santa Maria kasla katibker ti adigi a pamati. Kasto ito ti katibker ti pamati da kunana.
Adun to ti makonvert ko na po Santa Maria kan San Santiago. Adun to ti mamati, tinto katibker ti pamati da. Kas lang to kabiyang katibker da ito nga adigi. Dahil ti imbagana. Iso nga no agkararag tayo, dawatan tayo pa ng ibabat niya po Santa Maria. Iso di jay tumibker da yung pamati. Iso nga tatangarot ta po na una. The more you pray the rosary, habang kanayon mo kararagan ti Santo Rosario, tumigtibker da ita apang mati. Bumilbilag da ita apang mati. Ay ka nagsaya atin. Alangan nga niya pala ti problema no da ita sa nga pamilya. Rinabiing ang Santo Rosario, laman. No da ita sa nga pamilya. Ikarkarigatan na nga aglualo. Santo Rosario nga, a family that prays together stays forever. Kung nangarod ni Santo Papa. Kapadasan tayo, ididyan nga pangdawat tayo, ititap na tumidtibker na iti pangmatin. Tanunad duma, no, diyarin natin ngamin kini Apo Jesus, o reawatan tayo natin Santo na Komunyon, kakasla nagandayo, diyarin natin nagad duma, padasan nga ka nalualunod ti Santo Rosario, kanayunan ti ang Santo Rosario, umas asideg ni Apo Santa Maria, iti pamilya tayo. Sino kada kayong tinakapadas nag-Santo Rosario akas pamilya? Kaiso ang adayon niya po Santa Maria awam mo. Sino kada kayong inang makaikabilis natin Santo Rosario? Duduwa. Uy, madudamat. Lamang kwestiyonak na sino tayo. Kita ang babanang. You pray. Padasin nyo, rin na inyo tibilag na. Iti panawon ti pan nakaupa niya ti aramidan Apo Santa Maria. Iti panawon ti pan nakaiwawa. Dayta pamilya ko mga dayta tartarigagayan ti pamilya anya dadya kayat yung panggap ti anak tayo, panggap ti pamilya tayo, panggap para iti pagsayatan ti pamilya tayo ni Apo Santa Maria. Kitaan nyo ni San Santiago, binbilag aging ganat at ti Espanya, kitaan nyo iso ti may nang pabilag ti pamati tayo. Iso ti may nang papigsa ti pamati tayo. Iso nga dahito iti kadakkelan na bilag na tapno agbalin na kasla adigi kitain nyo di pamilya. Tapno kasla agbalin na kasla adigi ti katibker ti ayat-ayat dayta pamilya Santo Rosario. Dati parokya tayo tapno kasla agbalin na adigi ti kabilag ti pamati na ngahaan na magunggon. Hanggang kasla dati adigi tayo nga agrek kino agdenggenag ni Apo Santa Maria. Nga tayo nga mismo, di personal nga relasyon tayo kini Apo Diyos. Babaan kini Apo Santa Maria, tumibker. Nabilag, iso nga tatata piyestana, tatata aldaw na, dawatan tayo. Taiyawat na magkanya tayo, dahil nga adigi ti pamati. Tap na agbiyak tayo mat, natnang tibker. Iti dahil nga pamati nga haan, agwatil-watil lang na mapukpukaw. Ala, kuna tayo, Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami. Maminsan pa Santa Maria nga ina ti Diyos,